Nis tá man seála sin Dr. Pádraig Ó Héalaí, Uachtaráin an t-Oireachtas. Cóchairsachas. Gur mágad Éilís. Nis tá tú tarniú ó seo go siúd caint le cholaganna agus bíon bhutaí efficú le dúna thar an tréimhse seo de seachna seo. Ach man tú hín sásas i dtí le. Bín mena hasas tá mothúanaí bedal timppel agus íomh an gháire go chéine agus ní le deargumsach a bheith chrá láimhlú agus benúdó agus bhíonna héanaí ana yes. Ach bhain dúirt a couple focail an-deas sin thuastaide ag an iscilt efficúlagus mar dúirt tú hín is le sprí explóidir a támuid in seo. Ach hen se go mórlam nuair dúirt tú go le rá acne a bhín sin seo, na daoine i bhín sa tógáil páirt agus in sin scéil sin rom, cos ceap go se go hála. Dá heis duine tá an duine a dhéanaan an gníomh mar a dhéarfá déan an t-Oireachtaráin i dhéanaan step ar a dé agus tuige mí goléad go bhfuil anna háta hosan ó hebh tradiisiúna chuir a raig. Ach tá cinála le duine atá táachta ó hebh chuir a raig an tradiisiún chomá agus siúd é an tománaí ar a glí. Tá breanúir agus a higann catá ar dhéanú agus atá ólach ar an rud agus i dhéanana gibéidir iad a cheartú nó léirvesbeag a dhéanana bhéir agus tá sé sin freisin ina chuid don tradiisiúna chuir a raig. Cheap sin na ríide go bhar se andá ríide, cos bhí mar rán na scéalta, na háráin, agus ruí bin siad ceall trom agus bín scéalta an dorcha tíhir go chuid gan na háráin sin. Ach bin ar a crack tíhir go an stáitse agus nó beidir mó ag cholagan na siúlthart. Agus sinna sinna... Se aber na comórta sí an héin, well, tá siad anna háach agus beidir anna háir. Ríide. Tá chud is na tíhíine stigara. Ach don locht freistal in ar ire I séimrad mór na bula le daoine agus bheithanna tamil chafh le daoine nach bheithhar ó vinnig agus daoine go das dóchhaid am chafla agus tugan an t-Oireachtas an sort san deist a daoine. Agus sinna sin anháachtacht agus tá se go hála. Tá agus ní bhíon an san seansa gail góirí spríomh go le chéile. Sinné. Tá mí scaramach an chéile. Dúna mu leiscéalta má bhín daoine in ar measc nach le bhil áirí mu ar a buinte. Ach an seo is goil gur fád Is ócáid réalach amachchas amach í. Agus de síntacha gon na gnónaí gailteachta agus gnónaí iad héanana churchan cín. Se, aber tá mar go mór ar fáil de éon chólachta tá nó éon agréocht nó éon tá pléile gailge an samar. Tá golóir daoine bheith teachta gemacht, níle sún go chrín céime duine fadach láirtar ar cúpla míle beidir. Agus beag an rud a heiriscin go le fiscin an sanna. Mar dúirt tú héin ban gair árósta. Gair árósta. Bhil go néirí letas go méid tún seo coppla bliana líne nach léine.